Congratulations, Dr. Habeteron. Nangli panili suri surya kardon pajeriklo. Athe nangli Assam Legislative Assembly along isi Deputy Speaker arpu cipalon un thega pot nangli pan suri surya kironang pajelo. Lapen nangli pan karbeng long ardu opposition party tu nangli panang pu alam nangli kupisi kamat haji lapen kupisi ki puji nangli prab jin pen lam klar chi pisa ne mesenji athe nangli phaneng pudun la ke opposition party tum ke ok chodet pholiang se dai ko pusi nangli phaneng pu la sila son sarba nangli prab jin nang thak vek tha la pen lam klar pi vek tha sar athe nili se me ningaro nangli la son deputy speaker palon thek pot se me penang ang tum ke non la ok chodet pholiang se dai ko pulong se support amunak la si nangli la so alam kanang je lo lapan la so alam kanang je tum panang le kupisi ki pung tum kupisi le mesas ki ping tum lapan kar beng lo ara tum sme matha par sik tha alang le vote sme ong dung be sarang le chipai lo ml election sme non kupisi ang le phan akola son putun thuna la opposition party tum ok chodet apulang se dai kop kupisi la solam putun la kar beng lo ara tum mun thi tha lapan la so alam kanang je antum mesen ma henodak ma natum komen no nang pachini tha ahok lo opposition party pen ruling party la ke ignar pe metha chini lo kitia tala tum ke chimisen se lo akai sigla pulapo la si donatum nantum le bang so video un answer tha ake hai doctor ha veteran los me pachile tha prab chin me alangli hin pens me lam klar chi pivek po pasining thelo Kardom kado kawe panta pini video nang tumhana wan pi matana pachini ji ke tum same thelong thai po news long pi thai lo lapen karbeng long ke anjat abirta same long da pik pik di athe sopta facebook ke doang semati mase ajat lam same long pra pik pik same ni li si ni lang ka paklar don ason se non video slam lo la se nan tum bang so video ke cheng pen jot lang inon nan tum same chini po Dr. Habeteron alangli lake Amri constituency pen alangli MLA election semi haiden lo lapen non alangli phan Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma pen alangli phan Assam Legislative Assembly long isi arpu thetan pek ponlo arpu lake Deputy Speaker arpu se alangli phan ke pek lasila Deputy Speaker arpu pek det pen ke karbeng long arlo ke ekdom mane pura kru anglo mane ningarong jon prolo stame la suang bong la opposition party to mangya ko ke pudun thulam dala asi opposition party tum ki pula mangya ni lebang buji de asi ko mane lam ler ke thek mucha tum le phan la da ko melo amba keng do ni tha penan thani tha opposition party tum ki pu pilopate Dr. Habeteron phan ke pilopui ok chodet phole ang se hodai ko pusikaning je asi kupi posi ok chodet phole ang se hodai ko kupi phase pudam lo nile boji ji dalo la se komane ke thek muchot ka boji muchot tuma komelo nan thani tha athe kar beng long long se me MLA bang phodo la MLA bang pho se me cabinet minister bang he long nun re lo se me no la bang pho pen inut na Habeteron mang non head selection thola la pen hada hadet la pen ako alang le phat Deputy Speaker pusikepe pasolong kado kawe tum ge ningrong sme na opposition party maga ningrong de la sel da kupia thela isi question ar jume milo kaprek rada suda maga ningrong tholo sme la opposition party maga ningrong dun de thlet kupia polo la ba mane comment on thani tha la sinili pini video nan tu manawan pi na pachini ge kaprek ali alang le phan Dr. Habeteron alang le phan la Deputy Speaker ki pilo kupi thesela ok chodet phole ang se piko pola kupi phase pudam la ni buji de lo se nili kopini ki pu chok chedet paten nilti phan dia tha pen la so video tum kela interesting paten tum la so video un answer tha atela ki pu tum vek alo pachilena ok chodet phole ang se dai ko po la ki pu vek tum long la so video pachilena asinile video pinian tum hanaman pi na pachini ke lan vela